дарабаларун бүгүнгү бул Жакутскай бириге сахабастык интеллигенциятын оголорун курдук көрбүт истебет караанаабытыл Федоровтар тугунан сийили кепсиякпит. Кинлер атыран үйетидериниттен Булатан Уюнскай атынан литературный түмөлүлөхеттере ахтан санана ыгын ген бырайекитинен араас терэхнери ыталлар. Федоровтар ден кимнеагай дедакка ыалага баалыгы Николай Никитич тыынчалы сүз алтуун сәтте сыллаакы төрөбүтө. Нарокка Дабыдабы стенатынан биллер Кирилл Давыдович Спиридонов атыгыкка бирикештен үлөлөбүтө. Эрдек дооба бит. Антон дам көдөхүн ээлегиттен төрүттээх Мария Евсеевна Будованы көрсөн ыал болбуттар. Бир уллаактары медиа улаатан баран Сталинград анныгар тыынабыстыбыт. Онтон Николай Никитич бастыгы кергенгер оголоро эрдөлбүттер. Федоровтар ыал Булатын Уюнскай, Алампа Сафронов, Максим Амосов, Исидор Барахов, Семен Новгородов курдук саха чулуу улаттарын түмер, сырдык санааларын оноолорун өйүр-өйдүр жоон жаныктылар. Алампа турурар спектакльдергер Мария Евсеевна Оньюра, таңаһы сабы реквизити булалдыра, декорация оролдоро. Онтон Уюнскай Томскай көйөрүнө барарыгар таңаһын теребиттер. Онон саха үөрахтанерегер культура таымы өрдүрүгер сыраларын урбуттар. Аюнускай, очлорка слепцов поллагади, Платон слепцов, Томскай танцурок цурьер. Муся бо андой дуга маннык үтөйдөннөр баллар дуаден. Она баллары биттен, она атыр бо Федоровтар ден сап. Де Федоровтар ден кимнеагай дех такка. Де Федоровтар тустарынан кепсиягын ене мене сетинтен салгы эсе дирингетен кепсием. Оно бо наа сүптэ очойдык андой ду үтөйдөннөр. Болар боллага дейін неден атабыт тоға, онынығы атабыты тоға жәді қамен кенерге олақ туыра кейбіндер. Онына ол күнен баран бұл үйраққа барад бар. Мария Евсеевна бейті мағығынырынан сүйден таңас атылыған, мен үйраққа барар таңас бұн барытын теген, онынығы терен үттеген сәп. Аны Максим Кирович Амосап, эмнеттон бирге хедер болақтар ради учительский семинариеттан. Кене мен бұл мучаға құрый бұд, құлыбыра бұл Федоровтарға улахан маннық әғірдәбін тереттен. Исидор Барахов, эмне оннықты бұл күнлерге құрыйом ден. Аны кем Гоголап, Степан Гоголап, как раз бұл оған сетті ғылақ қайты революцияңын ол барад. Хайыгың сетті ғыдыбыттарың нәбіттері. Оны ол Федоровтар кенеха оң соққыбай ғыдыбыттары наға мақтамнан сұрый бұд. Тетінік наға әлбақ сұрық дегенен құлыбыры еті жоннар бұд ататыла бұд жоның барыта репрессия ден еденіне қыме ағыз біттері. Оны ол сұрықтар сүтен еңін қалбыт бұлықтарын сөп болыға дей ол барығар бағиба. Де эти үйрақ тәрілтелерін оғылыра саға үтчаттары ол доғырдығаннар. Аны бір доғырдығыларын сегіме тұғы дейін. Онына мен эти Алампа кейінегі рәйгінің ұрғақпын бағарабын. Алампа стенде тігер. Алампа білдерін күрдік түгінші 900 сыллаға кәлбеті қоракқа. Оны тол типографияға ғын үлелем барын онтын тұғық. Эти адрар норокка Давыдович ден атынан билерди. Кирилл Давыдович эспирденеп ден балыгынан эргенер атыгыкка туук үлөхетинен кирер. Аны ол кире хелден де бу аяр үлөтүнөн олок күчүпке жарыктанар. Билден турар таатыттан келер, кини билден турар Булатынагы билер, Булатын Амосовун илде келер де бу эспирденептер жээлери самай бу ытчат түнсер. Сира болар. Аны Алампа кергене Евдокия Константиновна Хурубутнан испеденіп тәғі әмені ған жүйдік ақтар. Кенер өте 14 қостуақ дейлердігір оннағырынна испеттәкілдір оралары бейтті. Тоғысыллаға біле жүнетпе ең Гоғыл кенің тұрыр бұттырынан да. Аны тұғық заимкалары ген, отандашылары дейбі күрдік. Онына баран бейге, наға әлбақ болам мұстан мұт, бұл ұстан астахара тахара, түхі көйір бітінен ағы біттейін. Ол оқ мақпаттері тәдейін. Ол күрдік еті ол эспірденіптер декіргінлері. Еті соғытақ күстақтыр. Ол күстіра аны бұт ататтан түріттәк, түрінтәй адырар, балыпатыр, оларғар кірген тақсы бұта, оның әмне бір оғылым бұта. Иелері Мария Ивановна ден, күрілді бұда біз кіргені, олың қону, үріні, тойығу, сүрдіңін керақсир кейі біт, бәйті әреккес.
это кистера мне сюда устала, они не тут гунан сруюлар баллар, ол дебо манна аюнской хлджан обайгар алампага хлджан эти Мария Ивановна кинтня, олан колотар дебит то, это вовсенун онну капсети бабалар дебит, а на бужаннар ханолар биттаридия. Эти ким амосова варди улуса, эти урокута мало базарная ген атахтан. Белеген эти не ориентировкатым буларга, конечно, верахан соғыс, эти улуса олар бұттар. Хомайоғын олу сүйбекі хулақа елірі бүтінні умаян қалбыт. Истері тарахыны неген қартыскалар ұнық балылар. Онно ол максимаптар жиелергер, бу Федораптар онна ыл болон олар бұттар. Некі кіргенеттен Николай Никитич үс оғылаға бит, оқынан баран икі ғота уолла қиға әрдел бүттер, уолла митя ден атылар. Дмитрий ден сүрде ғоттамнақ оғы улатын улап бұт. Аны самай ендірейнея, етекем Семен Андреевич Новгородов ақтыйдығар бар. Кені бұ Федораптарға мен сұры құрыер. Ол сұрғар түгі. Оны доқтырғар құрыер. Мен білген Федораптар дейлергер олар обын ден. Кенерге олар бұт. Оны оларын мейтәне үйретебін ден. Де ол соғыта қал бұт оғыны үйреттен кені білімнен. Өрекқа кетбет бұғылақ, түгінші тоғыз сүйсүйбе үсіллаққа, білдерін құрдық түгінші тоғыз сүйсүйбе үсіллаққа Москваға тұлық. Всероссийская сельскохозяйственная выставка дем бол бұта. Сәп, онына бейгеттен әлбәқ экспонат бар бұта, аны оның барытын маңны көренестен тұруыран күлімнүш. Ол қартысқыда мия бар. Онда мен ойымызқай, ете сүйлбе үсіллаққа тұққа, самай үйріқан сұла. Ойымызқай барақсан ол дұл біле Москваға әмтені барын ең кергенін сөкітшетін ары көмен бардаға де. Оны баран ете Крымға әмтенен сыннянан баран ол Москваға әкілен ол бұстапқа ғайды бұд. Аны ол бұстапқа ғын авгар одып, Семен Андреевич Федораптағы ғұрияр ол күтін көрдім мейтәнеден. Чугайды хылдар тұруға чугай күрдік, онына паспиринство дейдігер аллара білі үстігенер олар бұттыра подвалға. Это якутская паспирация, Спасская, 14-те, ну, 16-те, то Москва, он на олого, ол бұстапқа ғалені мен сақа үтчаттара студеннар, это не мет, я қанады сүйлбе үс сұллаққа, бұ гражданская сәрі біт, бітер біппет, аны наға ғырақан кем, автономия бұт, бол бұтын аңе, сім бір, сүрде ғырақан кемне, наға бақ оғаны ғыраққа ғыптыра. Оны күтті ол сұлайын, әлейін, дәлбе ғылден болу, ұйынысқа емей ол кіргенін әмтені бардақтыра де. Вот, дәхетінік, оны ол сұруыларын тұғынан, оны білген күрден ол Мария Петровна Эверстова Абута Бағыруй бұтынан кенерге сәрекі мегер олардағына ол уаллара өлбітін тұғынан білдері келбеті біт. Оғынер барақсын оны ол күрдеға сөйі. Николай Никитич Федорап, мамалары ұжы ғоқпаллаға де. Оны, әті білеген тұғынан сама, тұғынан ұлақан архивка, Министерство обороны көрден бұл бұтым тұғы. Именно кем Федорап Дмитрий Николаевич тұғыққа Сталинград әнігер өлбіт
туга бар. Антон атын документы өсе бул бакка дебин, агатын атын Николай Никитич дебиттер. Онтан деревня дебиттер, Якут дебиттер. Ол ата город Якутск болгон ди, аны пролетарская касереген номердеги. Ону эмне билет өнөн эти залак бытыгар бар билген Крупская 10 дебит дебит. Уркута аны пролетарская улуса болгон дебит дебит. Анан ол эти олар бут жерлерден ол де билген бар. Жакузка курат Крупская атнан улусага турар үс дроп 2 номердеги жетигер Федоровтор олохторун бүтэк сылдыргар олар буттар. Ол кенне бу билеген сударыстыва көмүскүр историяны элестебеде болон турар. Тагыгар Саха Асыр Верховный Себедин президиумун председателе Софья Петровна Сидоровага намыт мемориальный билете салынбыт. Жете курдук сахан рудун бастыму улаттарын аттыра Федоровтор ыылыкытта ыксы сибәстәх. Колобур былатын оюнускай суруяр. Орто дойдуга үтө жоннор бааллар дуа, араха баары биттер. Колобур Федоровтор ылын, минкинлерге олох туура кейбит. Барар терилим түбүгүн барытын Мариев Сиевна бээтигер ылла. Туура тастын кейни терияка дедакка манан түбүк болбадах. Каятын дэхин жекти үтө жон. Мағағындары керен атылығар, бұған тегер, ол бұғығар, бәйел өтін үлелер дәлелеғ сөпсік бол бадақ. Антон Максим Амосов Федоровтарға үсі жүгәдік олар-олар сама үс сұрақ біттен бағарар бұн терердің. Беге доғырды ғубыт салғана тұрдаға, оны өсі де өрсіларға салғаны ден әренебін ден сұруяр. Антон Степан Гоголев, мен істің мақталбын Мариев Семнаға терерді. Істің доғар онына табары сыппытын бұғытынан, Мақталықытта он сол көбай ұлым. Қайдықта үйірбіппін төе давағар бұдым ең көйен әппіппін. Өсі түгіл үсірақ біттен мақтынабын әйеға Мусяға Мариев Сеевнаға. Дейір. Антон Исидар Барақов Федоровтарға бүкіндерге сұруем, кендерге ғарды ден әрендіреш. Аним Падис Иванович Сафрона Палампа Ивлейгар Анамыт Маннык кине мундугун оңор буппут. Бу манны баарите серкіле холобра бүтіннях Сафронаптар Алампалақ серкілелері біле Евдекия Манна қаста көрімметі болуай, кене ол бербіте біт, кемеға Анна Егороваға, ол онтан итінік әрген тілліға дейб өсеркілі. Оны бөте венские стулья, венское кресло, сенбір маннық тәрілілер қартысқаларынан көріммет қаянда кенерге ме маннық бар болуқтақ ден. Итал ол пастор әме дегнях алампа кенері ден, ол маслобойты ден әме дегнях алампалақ кен ол қобырдақ аштататын ұлар бұлайық әмейте Москваға ол бара хилденнер ете қобырдағы үлті келен. Білің аңызылы ете қобырдаққа асастанар. Сүрді әучой қобырдақ. Оны бұл, ете мен кәпсер Федоровтарым олық
конкретно Москва даже он на карте сказал, мне эти книги Ларгинем Валлар. Вот, а то он эти свои Валларан карты сказал, Биллен Турарике карты сказал, приют обкабаран эти карты, то есть Питер, Кеннерол, Испидиен Питер Гелериттен, Зала Кабаран, Бергахелен Эллер, он на Олбаран эти то есть тактеры, приют обсалоны, фотосалоны, он тух, барата буманник, симбири, тахарта, скахая, хайлар, гардагана, сурахтер, гард, чугасаль, дебук, полон, эти барбол, гади. А на белигин, все виден, будя, сюрбехи, саллар, танди, самый был Федор Аптарга, Ирахан Кемнер был, эти корени стен, ахатан, сетен, бивейден, кельбит оголора, утом сутом репрессия эти бегерлер. Ол ихигер алампа билден турар. Онан барыты ырахан бағай болуақтақ, ототу сыллар гамия, бары репрессия барар болуақтары дей. Онан эти декарген төхілуақ аймамыттарын, төхілуақ арайдамыттарын, аны төхілуақ кенлері, де бұ ихиге көрер істер оголор күтбі болылар, де ихиге иетегет дейін. Сенбер орды құхытылы істебіп болуақтақтар. Онан ырахан, тегенеге хылдара ол ырханнык олар боп булуақтақтар. Ана ол эрэммит олара, соғыта олара серігі барын олақтақтар ғач. Митерейдері, дегенен эте туақ, ырақ туақ үлелебі түхі. Наркоматыгар ұшутал булуақтақ. Оны әмек кемері сөргүтен тахарары әбіті болар. Шугай булуте. Антон будем на ту сторону баратын материалу хомиен хотя бы альбомнун уругун ду, эбетер кинигетан уругун ду диен. Тоа дей така этинник ортодай ду утюе жена умнулло хоктактар. Онна все биде этимете ол сургар биле. Онна касте ки сурик бутун ак бутун. Ақтыларға бар, Платон Алексеевич Оюнскай, Кутурқан Котын, олақ бұ Мария Евсеевнаға анан айбы түхі. Кутурқан Котын, олата Кығыл Оюн. Кығыл Оюнын кені Томскайға ғырдегіттен сұрияр. Онын туық, ол білі история драмата, олынна сұрылы бұта, оғынлық сүйбе бес сұллаға қадылы. Онын ол анабыта рола именно Мария Евсеевнаға. Үшігай қылыбыра артыс болан. Оның әте қартысқаларға әді кейіні күтті, алампа кіргенін күттіңін түспеттері әлбәқ бар. Әлбәқтен ұттым еғі түет бес бар болғаны атыттарға үсі бар болуын деп. Оның әте олақ бұстық бас істемін әқтер, оның бұл жомыт олақ бүгін хасын ақтан сананыра аспаққа атырын үйетіте қанады. Оюнскай атынын музей үлігіттірі байыл сақа сыр сүйіс сылғырынан кеккетір әйнері бәлемнелілер. Бүкіндерге музейге байет бүліғік сұрияатшы өксікілағы үліксәйілге анамыр экспозицияның оралыр. Оның сақа бас көз тұмылық тұттар жомудың үйететі деген біз баққа салғадыр. Өтча түйігер санатығыр жоғын қылат болар.